I no dey serve any deity. I no get any juju wey I keep anywhere wey I dey serve. I no dey worship anything. In fact, the only person wey I dey worship for this life na my husband. Na only am be person wey I say, okay, if he ask me, if he even come insist say no, I must be worshiping something, I must have a religion, I go say, omo, na husband be my religion. You no understand? And na him me I dey worship, and e dey work for me. Let me give you your medicine. You good? Yeah. My name na Angela Nwosu. Na me be the one and only digital ogbanje and the queen of positivity. As a spiritualist wey I be and the digital ogbanje, I dey help people connect back to their roots. You know, this earth wey we dey, this universe wey e get many powerful things wey people no know. E get small thing wey you fit use like this, wey ordinary thyme wey we dey use cook. If you read up on the spiritual component of thyme, your head go blow. A lot of small small things wey go suppose help people solve their spiritual problem, but e get many misconception. You know, a lot of things. Person go tell you say if you make love wey dey, something wey dey sweet for real life, if you do am for dream, you get spiritual husband or you get spiritual wife. And then people go come dey find way to connect that thing, that their dream, to every bad thing wey dey happen to them. Person wey no dey do am for dream still fit get accident. Person wey no dey eat for dream fit still die. When people come out, call me fake, call me scam, say I dey collect people destiny, e dey make me laugh because e dey contradict. So how I dey use collect people destiny if I be fake? Na person wey know wetin dey do fit actually collect destiny. For this life, as I dey now, if I no get people wey hate me, I no normal at all. E suppose be, e get people wey suppose love you genuinely, e get people wey suppose hate you deeply. Na for Christian family dem born me, so we use am grow, because in this life, at that time wey I small, I realize say for this country wey we dey, you need to be Christian or you be Muslim. If not, you no be anything. You understand? So na that anything, na that middle, that place wey you no be anything, na that one I dey. I no belong to any, I no believe in religion. I actually believe in human beings more than religion. I believe in treating people. I believe in you and I treating people the way I want make dem treat me. People dey always misunderstand the blue eye wey I dey sell. Dem dey say I dey use am charm men, but I go still dey announce am say no be wetin my blue eye dey do o. My blue eye no go charm men. Anything good no fit dey attached to negativity. Getting man wey love you na good thing. You know, you understand? Love suppose be natural. If you add juju, if you add anything, if you wear something, like if na this blue eye you wear, e get you that man wey you dey control, na e no go last, e no go work. Wetin the blue eye fit do for you be say e fit make you get good luck, good luck wey go attract good man to you. How I take meet my wife? I dey go normal Facebook, as people dey do their normal Facebook, dey go, dey enjoy for Facebook. The first day, I see somebody wey dey talk say sex do this, sex do that. I stop, I look am again, I say, "In this generation, na im somebody get this kind mind, get this kind guts." I had to go deeper. I look am, look am, I come see say no be bad person be this. And e dey talk wetin people dey fear to talk. And the kind person wey I be, I already don dey believe say the kind person wey I go marry for this life na person wey go get guts. And funny enough, I come dey go Facebook, go through Facebook, come see somebody wey be exactly like that. And just like that, e be like magnet, na so e click. When I meet my wife, after we begin dey together, friends come, family come, everybody dey talk. Wetin dem dey talk? How e be say man like you, e come be this girl wey dey talk all this kind thing for Facebook? Na you see. I come tell dem say, wetin you want and wetin I want, how e go be the same thing? Wetin I want na the person wey go dey talk that thing, person wey go come out, show you as she be. I like am. The backlash from friends and family no dey easy, but in the end, na the same friends and family dey gush all over us, dey talk say na beautiful couple, na beautiful this, na beautiful that. Everything wey my wife dey do, I support am. And e get why I support am. I support am because she no dey do anything bad. I support am because those things wey she dey do na im attract me. I support am because na she be the only most important person for my life. I no care about wetin society dey talk. I no care about wetin friends dey talk. I dey call my husband my God. No be say I dey call am God like I dey generalize am for. I dey say na my own God e be. Because the things wey I don notice, I no sure say the things I don notice for where my husband dey, I no sure say any man for this life fit be like am. E no dey natural. No, true. E no dey natural. I never see man like this. After you, I no sure say man dey again. Na as in, the thing, my head dey burst. I no even know. I no know as I wan use put am. My wife, e get the kind jazz wey she take hold me, but no be that one wey una dey think. The kind jazz wey she take hold me na, oya, laugh. Una see, na the first jazz be this. Oh, God. My people, see, the only potent jazz to take hold any man for this life, wey go hold am, hold am well, na true love. Be true to yourself and just give him true love. Nobody jazz me. I dey. I no be like person wey dey jazz. Person wey dey jazz no know wetin him dey do. If you wan talk who jazz who, na me jazz am.